Mender MC, SK produce 2015. Mi muerte camina. Bueno, me presento, me dicen Menderone. Menderone es el que llega, Menderone es el que entra derrapando con talento, entrando con el beat, boom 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 bap, escuchando el sonido del rap. Lo ves, así es, los colores se prenden para que veas como con esto se enciende, atravesando a rappers que no valen algo, volando sus cabezas. Todavía me paro y pregunto, ¿alguien vio algo? Mira cómo llego con la rima que te traigo, las palabras en el aire que se van volando. Lo ves como un ciego vivo, como un amigo de la escena. ¿Quieres saber dónde andaba? Estaba en el infierno con el diablo escribiendo estas letras. Mira cómo entro con la rima que te traigo. No estaba muerto, solo me encontraba escribiendo estas palabras con el fuego del infierno. Qué tierno se ven pensando que rapean bien. Ves cómo no regresé con lo mismo, regresé con más estilo para destruir los gañotes de tus ídolos, haciendo que retomen tus oídos con música agresiva. Menderone de regreso ya en la escena productiva. Fin este ritmo, mira cómo llega entero. El timbre que tienes simplemente es algo nuevo. Mira cómo llego destruyendo tus sueños de ser un hardcore y dejar de ser más pequeño. Entiendes, mis palabras nacieron para matar. Ni aunque reces a San Pedro tú podrás escapar de este infierno que habita en mi cuaderno, viviendo mi vida en esta escena la que llega destruyendo todos tus sueños. ¿Gustas conocerme? Solo abre mi cuaderno. Menderone se presenta y así hace esto.